Ko au Palōfesa Naua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fiefia he faingamālie ko ia ʻo e pō ni ke talitali kimoutolu ʻi he efiafi ni ki heʻetau polokalama angamaheni ko ia ʻo e uike. Kimuʻa ke fakahoko ʻetau polokalama ʻi he pō ni, mou laveʻi pē foki pea mou meaʻi, naʻe ʻikai lava ʻetau polokalama ʻi he uike kuo ʻosi, koeʻuhi naʻe kiʻi fokoutua e tangata fai polokalama. Hangē ko hoʻomou fanongo ʻi he efiafi ni, ko e leʻo ʻoku teʻeki ai ke fuʻu ongo lelei fēfē. Ka neongo ia, ko e kiʻi faingamālie kuo maʻu ke ʻasi atu ai ʻi he efiafi ni ke tau toe felōngoaki pea tau lava talanoaʻi mo aleaʻi ʻa e tokāteline mo e ngaahi fuakava ʻoku hounga ʻaupito e ngaahi tāpuaki ʻo e moʻui lelei pea mei he ʻEiki. ʻI heʻene pehē, ʻoku ou tomuʻa kole ke maʻu hono Laumālie ke fakahoko ʻaki e polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. Koeʻuhi kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai, kae ʻumaʻā foki e niʻihi te mou toki vakai mai ki ai ʻamui ange. ʻI he polokalama efiafi ni ʻoku tau talanoa ai ki he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe hono 10, pea mo e vahe ko ia hono 11. Pea ko e konga lahi ʻo e fealeaʻaki ʻo e uike ni ia, ʻoku meimei nofo ia ʻi he vahe hono 10. ʻI heʻetau sio ko ia ki he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, ko e vahe 3 mo e vahe 10 ʻoku faʻa akoʻi ia ʻi he ngaahi ʻapiako ʻo e Siasi, ʻi he semineli mo e ʻinisititiute, kae ʻumaʻā foki e ngaahi ʻapiako Tohi Tapu ko ia ʻi he ngaahi ʻapiakoʻanga ʻo e Siasi. Hangē ko ia ko Liahona, ko BYU ʻAitaho, ko BYU Hawaii, mo BYU Provo. Ko e ngaahi lēsoni Tohi Tapu ʻoku faʻa akoʻi fakataha ʻa e vahe 3 mo e vahe 10, he ʻoku talanoa ia ki ha meʻa tatau. Kapau ʻe ʻave ʻetau manatu ki he vahe 3, ko e taimi ko ia naʻe ʻosi ai hono liliu ko ia ʻe Siosefa Sāmita. Kamata ko ia ke ne hanga liliu ʻa e ʻū lēkooti ko ē ʻoku ʻiloa ko e Tohi ʻa Molomona. ʻA ia ko e tokotaha naʻe sikalaipe ki ai he kamata ko ia liliu ko eni, ko hono mali ʻa ʻEma Sāmita. Pea haʻu leva ʻa Māteni Halisi, hangē ko ē ʻoku ke angamaheni ki ai, ʻo fakaʻosi ʻa e ngāue ko eni. Hiki mai foki ʻa Māteni Halisi ia pea mei Niu ʻIoke. Hiki mai mei Palamaila, Niu ʻIoke. Tuku ʻe hono hoa ai ʻa Lusi Halisi, kae haʻu ia ki Hāmoni ʻo nofo ia mo Siosefa Sāmita mo ʻEma māhina ʻe ua pe tolu ke fakahoko e ngāue ko eni. Pea hili ko ia hono fakamāʻopoʻopo e tohi lauʻi peesi ko ē ʻoku ʻiloa ko e ʻū lauʻi peesi, pe ko e lauʻi peesi ʻe 116, hangē ʻoku ke ʻilo hisitōlia, naʻe kole ange leva ʻe Māteni Halisi ia pe ʻe lava ke ʻoange ʻa e ʻū lauʻi peesi ko eni ke ʻalu ke fakahā ange ki hono hoa, kia Lusi Halisi. Ko Lusi Halisi, ko e ongo mātuʻa ko ia ʻa Māteni Halisi, ko e tokoua ʻo Māteni Halisi, mo e tokoua ʻo e mali ko ia ʻa Māteni ko Lusi Halisi. Ko e toko nima ia naʻe hanga ko ē he ʻEiki ʻo fakafuakavaʻi ʻa Māteni Halisi ke ʻave ʻū lauʻi peesi ko eni, pe ko e lauʻi peesi ʻe 116 ko eni, ʻo fakahā ke nau sio ki ai. Pea ʻalu foki ʻa Māteni Halisi ia pea mo e lauʻi peesi ko eni. Pea taimi naʻe haʻu ai ʻa Māteni Halisi ko ia he fiu ʻa Siosefa Sāmita he tali ko ia ʻi Hāmoni, pea talaange ʻe ʻEma, ʻalu ki ʻapi ʻo e ongo mātuʻa, ʻo toe nofo e ongo mātuʻa ʻi Palamaila. ʻAlu ki ai ʻo kumi pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he lauʻi peesi ʻe 116. He naʻe ʻalu mai ki ʻapi ko ē ʻo Siosefa Sāmita ko e lahi, ʻa ia ko ʻene tamai ia, mo Lusi Sāmita. Naʻe ʻalu leva ʻo fekau kia Māteni Halisi ke haʻu pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he lauʻi peesi ʻe 116. ʻI he haʻu ko ia ʻa Mātenasi pea ʻiloʻi ʻoku mole. Naʻe ʻikai foki ke hanga ʻe Siosefa Sāmita ia ʻo tukuakiʻi ʻa Mātenasi. Naʻa ne tukuakiʻi pē ʻa ia. He ko e hangē ko ʻena ke meaʻi, naʻe kole ʻuluaki ke ʻalu mo ia, ko e tali ʻikai. Kole hono ua, tali ko e ʻikai. Kole hono tolu, pea talaange ki ʻio. Ka ʻi he ngaahi tuʻunga ko eni, pe ko e ngaahi condition ko eni ʻene fakafuakavaʻi ki ai. ʻI he mole pē ko ē ʻa Laʻipeesi ʻe 110, haʻu leva ʻa Molonai ia ʻo ʻave ʻa e lēkooti, pea mo e ʻUlimi mo e Tumimi. Hangē pē ko ʻetau nofo mo ʻetau fānau ʻi he ʻaho ni. Ko ʻetau fiu pē ko ē ʻikai ke nau ngāueʻaki ʻenau telefoni he founga totonu. Tau hanga ʻo toʻo ʻenau telefoni. Toʻo fakataimi. Ka ʻoua leva ke tau sio pe te nau liliu, pe te nau fakatomala, pea toki fakafoki ange telefoni. Meʻa tatau pē naʻe fai ʻe Molonai. Haʻu Molonai ia ʻo ʻave. Pea ʻi he fakahā ko ia ʻi he vahe hono tolu, ko e haʻu ia ʻa Molonai ʻo fakafoki mai ʻUlimi kia Siosefa Sāmita, ke ne maʻu ʻaki ʻa e fakahā ko ia ʻoku ʻiloa ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe 3. Vahe 4 ia talanoa ia ki he tali ia ki he kole naʻe fai ʻe he tamai, Siosefa Sāmita ko e Lahi, ki he foha ke kole ange ki he ʻOtua, ko e hā e meʻa te u lava ʻo fai ke tokoni ai ki he ngāue. Pea talaange mai ʻe he ʻEiki, te u foaki atu kiate koe ʻa e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava hono fā. ʻI he vahe 5 ko ia ʻo e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, hangē ko ia ʻoku ke meaʻi, ko e vahe ia ko ia naʻe fai e fakahā ko ē kia Siosefa Sāmita ʻi ʻEpeleli pē ko ia, ʻi Maʻasi ko ia 1829. Taimi ko eni ʻoku fakakaukau e palōfita, ko hai nai ʻe maʻu ke hoko ko e sikalaipe kiate ia. Pea talaange leva ʻe he ʻEiki ia ʻi he vahe ko ia hono ono, te u ʻomai ʻe au ia ʻa e tama ko ʻŌliva Kautele. ʻŌliva Kautele ko e faiako ia. Naʻe haʻu ia ʻo faiako ʻi Palamaila. Pea he taimi ko ia ʻi ʻAmelika ni, ko e kau faiako ko ia ʻoku ō mai ki he ngaahi tukui kolo, naʻa nau nofo taʻetotongi nautolu ʻi he ngaahi ʻapi ʻo e fānau ako. Pea naʻe maʻu ai ʻe ʻŌliva Kautele ʻa e faingamālie ke haʻu ʻo nofo he ʻapi ʻo Siosefa Sāmita ko e Lahi. Naʻe ʻosi fanongo ʻa ʻŌliva Kautele ia ʻi he talanoa ki he Tohi Tapu Koula, mo e talanoa ko ia kia Siosefa Sāmita. Pea hangē naʻe hohaʻa e loto e faiako ko eni ke ʻilo ki he moʻoni ʻo e talanoa. Ka naʻe ʻikai ke loto fiemālie pe vēkeveke ʻa e ongo mātuʻa ke talanoaʻi ʻa e ngaahi meʻa ko eni ki he tangata ni. Koeʻuhi ko e lahi ko ia ʻa e fakatanga mo e hulutuʻa ko ia hono fakafepakiʻi ʻa e ngāue mahuʻinga ko eni. Naʻe faifai e vili ko ia ʻa ʻŌliva Kautele, pea talaange ʻe he tamai Siosefa Sāmita ko e Lahi ha kiʻi konga fekauʻaki mo e hisitōlia ko ia ʻo e peleti koula. ʻI he ʻosi ko ia ʻa e ako, tāpuni ko ia ʻa e ako, naʻe haʻu leva, fononga lalo mai leva ʻa Samuela Sāmita, ʻa ia ko e tokoua ia ʻo Siosefa Sāmita, mo ʻŌliva Kautele, mei Palamaila ki Niu ʻIoke. Meimei maile ʻe 135. Naʻa na tau mai ki Niu ʻIoke ʻi he ʻaho 5 ʻo ʻEpeleli, 1829. Pea na haʻu mai ko ē ki he ʻapi ʻo Siosefa Sāmita mo ʻEma. ʻI he taimi naʻe sio ai ʻa Siosefa Sāmita ki he hū mai ʻa e tangata, naʻa ne ʻiloʻi fakapapau mei he Laumālie, ko e tangata ni kuo teuteuʻi ʻe he ʻOtua ke ne hoko ko e sikalaipe ki ai. Pea naʻe kamata leva e liliu e Tohi Molomona ʻi ʻEpeleli ʻaho 7 ʻo e taʻu 1829. Ko e fehuʻi pē ʻe he tokolahi, ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke kamata ai ʻi he ʻaho 6? Naʻe ʻikai ke ʻiloʻi ia ʻe he kau faihisitōlia ko ia ʻi he siasi ni, mo e kau sikola ko ia ʻa e Siasi ni. ʻI he ngaahi taʻu siʻi kuo ʻosi, kuo hili naʻe maʻu ai ha lekooti ʻi he kolo ko eni ko ē ʻo Harmony ʻi Pennsylvania ia. Mahalo ko e haʻu e masiʻi ia mei Palamaila, New York, haʻu ia ki Harmony ʻi Pennsylvania. Maʻu e lekooti ko eni ʻi he ʻōfisi puleʻanga, ʻasi ai ha fakatauʻapi. Manatuʻi naʻe nofo ʻa ʻEma pea mo Siosefa Sāmita he ʻapi e tangataʻeiki ko ʻEma, tama ko ʻAisake Heo, naʻa na nofo ai. Pea naʻe kole ʻe Siosefa Sāmita kia ʻAisake pe lava ke ne fakatau ha kiʻi ʻeka ʻe 13. Naʻe tuʻu ia he veʻe vaitafe ko ia Sasekuhana. Pea naʻe loto lelei ʻa e tangataʻeiki he fono. Pea ko e paʻanga ko ē naʻe fakatau ʻaki ʻa e konga kelekele ko eni, ko e paʻanga ʻe 200. ʻI he ʻaho 6 ko ia ʻEpeleli taʻu 1829, naʻe ʻalu ai ʻa Siosefa Sāmita, ʻalu ai mo Samuela Sāmita, ʻalu ai mo ʻOliva Kautele, ʻalu ai pea mo ʻAisake Heili, ʻalu ai pea mo ʻEma. Pea nau fakamoʻoni nima e kau tangata ko eni ʻi he tiiti pe ko e fakatauʻapi ko eni. Pea toki kamata ʻa e liliu ʻi ʻEpeleli ʻaho 7, 1829. ʻI he fakatotolo ko ia e kau tangata sikola, ko e hā e lōloa e liliu ko eni naʻe fai. Naʻe pehē naʻe kamata mei he ʻaho ʻEpeleli 7, 1829, ʻo ʻosi ki he ʻaho Sune, ʻaho 31 Sune ʻo e 1829. Ngalingali ko e māhina ʻe tolu. Ka naʻe pehē leva he tama palofesa ko ia BYU, ʻo e kau sikola ko eni ʻi he tau siasi, naʻa ne hanga ʻo fikaʻi mo e ngaahi ngāue kehe naʻe moʻua ki ai e palōfita. Naʻa ne fakafuofuaʻi ʻo pehē ko e ngāue lahi mo fakaofo ko eni, ʻa ia naʻe fakahā ange ʻe he ʻEiki ki he palōfita ʻi he Tokāteline mo e Fuakava vahe 4 mo e vahe hono ʻuluaki. Naʻe feʻunga, naʻe lava pē ia ʻo fakahoko ʻi he ʻaho ʻe 60 ki he ʻaho ʻe 63. Māhina pē ia ʻe ua mo e ngaahi ʻaho. ʻA e liliu ʻo e tohi ko eni. He taimi ko ē naʻe ʻi Hāmoni ai ʻa Siosefa Sāmita, naʻa ne hanga leva ʻo liliu e Tohi Molomona, kamata mei he tohi ʻa Mōsaia ki he tohi ʻa Molonai. Pea lahi ko hono fakatangaʻi, pea fekauʻi leva ke foki mei ai. ʻAlu ki he ʻapi e tangata ko Tēvita Uitema ko e Lahi ʻi Feiete, ʻo nofo ai. Pea fakaʻosi ai ʻa e liliu ko ia ʻo e Tohi ʻa Molomona. ʻA ia naʻa ne liliu ai ʻa e ʻū lauʻi peleti iiki ko ia ʻa Nīfai. Ko e hisitōlia ia fekauʻaki pea mo hono liliu ko ia ʻo e Tohi pe ko e lēkooti ko ia ʻo e Tohi ʻa Molomona. Pea he taimi naʻe mole ai ko ia ʻa e lauʻi peesi ʻe 116. Ko e fehuʻi ʻoku pehē, ko e hā leva e konga ko ia naʻe mole, naʻa ne liliu ia mei fē ia? Ko e tali ki ai ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he ʻAho Kimui Ni, mo e kau tangata sikola, mo e kau taki ʻo e Siasi ni, naʻa ne hanga ʻe ia ʻo liliu mei he lēkooti ʻa ʻene tamai ʻa Līhai. Hangē ko e meʻa ʻi he taimi ko ē naʻa nau mavahe ai mei Selusalema, naʻe ʻi ai pē lēkooti ia ʻa e tangataʻeiki. Ka naʻe toe hanga ʻe Nīfai ia ʻo toe faʻu mo ʻene lēkooti ʻaʻana. Pea ʻi he taimi ko ē naʻe hanga ai ʻe Molomona pea fakaʻosi ʻe Molonai hono foha ʻo abridge ko ia ʻa e lēkooti ko eni pe ko ʻene hanga ʻo ʻētitaʻi, pea toʻotoʻo konga lalahi mei he ʻū lēkooti kotoa ʻo ʻomai kiate kitautolu. Naʻe hanga leva ʻe Siosefa Sāmita ia ʻo kamata ʻene liliu mei he konga ko ia. Mei he lēkooti ʻa Līhai, mei heʻenau mavahe ko ia mei Selusalema, ʻo aʻu mai ki he tuʻi ko ia ko ko Penisimani. Mōsaia vahe ʻuluaki ia. Ko e foʻi konga ia ko ē naʻe ʻosi liliu ko ia mei he lēkooti ʻo fakamāʻopoʻopo he ʻū lauʻi peesi ko ia ʻe 116 naʻe mole. Kapau ʻoku ke fie ʻilo ki ai, ʻoku ʻi ai e tohi, Kaleola, Kaleola, kātaki mai muʻa toʻo mai ʻeku tohi ko eni. ʻOku ʻi ai e tohi ʻoku ʻiloa ko e lauʻi peesi ko ia ʻe 116 naʻe mole. Pea ko e ʻuhinga ʻeku ui ki hoku hoa ke hanga ʻo fakaʻaliʻali atu e tohi. Kapau ʻoku ke fie ʻilo ki he tohi hisitōlia ʻoku toe loloto pea mahuʻinga mālie, ʻi mui he TV. Sio pē ki mui, look at the bookcase. Bookcase. ʻOku ʻi ai e tohi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tohi ʻe foʻi ai. ʻOi. Pehē ke ne ʻiloʻi ʻoku ʻai mo haʻo lau ha tohi. Ko e tohi eni. Ko e tohi eni ʻoku ui ko e The Lost 116 Pages. Ko e tangata eni naʻe fai e tohi, ko Don Bradley. Ko e kapau ʻoku ke fie ʻilo lahi ange ʻo fekauʻaki mo e lauʻi peesi ko ia ʻe 116 naʻe mole, kapau te ke fakatau e tohi ko eni, ʻoku ʻikai ke mamafa. Naʻe ʻusu ange pe naʻe tola fiha. Naʻe tola ʻe 29 mo e sēniti ʻa e tohi. ʻOku ʻasi ai e fakatotolo ia fekauʻaki pea mo e ʻū lauʻi peesi ko eni. Ko e vahe tolu leva ia. Ko e vahe 10 ia naʻe ʻoange fakahā ia ko eni ʻi ʻEpeleli ʻo e taʻu 1829. Manatuʻi naʻe kamata ʻa e liliu ko ē ʻa e ongo tama ia, Siosefa Sāmita meʻa ia, ʻi ʻEpeleli ko ia ʻaho 7, 1829. ʻIkai ke nau tāmate foʻi ʻaho pau naʻe ʻomai e fakahā kae mai he māhina ko ia ʻo ʻEpeleli. Pea ʻoku talanoa leva ʻa e vahe 10 ia ʻo fekauʻaki mo e hanga he ʻEiki ʻo talaange kia Siosefa Sāmita. Ko hono ʻuhinga foki he ʻosi ko ia ʻena liliu ko ia meia Mōsaia ko ia kia Molonai, naʻa na fakakaukau leva e ongo tama ni, Siosefa Sāmita pea mo ʻŌliva Kautele, ta toe foki muʻa ke ta hanga ʻo toe liliu ʻa e meʻa ko ia naʻe mole. Naʻe talaange he ʻEiki ia kia naua, ʻikai. Ko e tali ia naʻa ne hanga ʻo ʻoange ʻi he vahe ko ia hono 10. Ko e vahe 11 ia ko e fakahā ia naʻe fai kia Hailame Sāmita. ʻA ia ko e tokoua ia ʻo Siosefa Sāmita. Kapau ʻe tonu ʻeku maʻu, mahalo naʻe lahi ʻa Hailame ʻia Siosefa. Pea ko e fakahā ko e vahe 11, naʻe ʻoange ia maʻa Hailame. Kimuʻa ke u lave ki he vahe 10, ʻoku ou loto ke tau ʻalu ki he Fuakava Foʻou. Pea tau sio ki ha vīsone ai naʻe fai ʻe Sione Fakahā. ʻOku maʻu ia Fakahā vahe 12, kamata mei he veesi hono ʻuluaki, ʻoku pehē: Pea naʻe hā mai ʻa e meʻa fakaofo lahi ʻi he langi. Ko e fefine kuo kofu ʻaki ʻa e laʻā, pea ʻi hono lalo vaʻe ʻa e māhina. Pea naʻe ʻi hono ʻulu ʻa e pale ʻo e fetuʻu ʻe 12. Ko e vahe 12, ko e meʻa naʻe sio ko ē ki ai ʻa Sione Fakahā, ki he fefine ko eni. Ko e lau ʻa e veesi, ko hono kofu ko e laʻā, ko hono vaʻe ʻa e māhina, pea ko hono ʻulu ʻa e pale ʻo e fetuʻu ʻe 12. ʻI he temipale ko ia ʻi Nauvoo, ʻIlinois. ʻI tuʻa he temipale ʻoku nau feinga ke fakatātaaʻi ʻa e ʻīmisi ʻo e fefine ko eni naʻe sio ki ai ʻa Sione. Ko e fuʻu pou ʻi he temipale ʻi Nauvoo. ʻI lalo ʻoku ʻasi ai ʻa e fetuʻu, ʻa ē naʻe tuʻu ai ʻa e fefine. Pe ko e moonstone. ʻI loto, ko e māhina, moonstone. ʻI loto, ʻoku ʻasi ai e kofu ko e fefine ko e fakatātā e laʻā. Pea ʻi ʻolunga leva ʻi hono ʻulu, ʻoku ʻasi ai e kalauni ko ia ʻo e ngaahi fetuʻu. Pea hoko atu e lau veesi hono ua. Pea naʻe feitama ia ʻo langa pea mamahi ke fānau. Fefine eni ko ē naʻa tau talanoa ki ai, pehē ʻe Sione naʻe sio ki ai ʻoku feitama e fefine ko eni. ʻOku symbolize pe fakafofongaʻi ʻe he fefine ʻa e siasi ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e fehuʻi leva, ko e hā e meʻa naʻe feinga ʻa e siasi ke ʻomai ki tuʻa, ke fanauʻi mai? Ko e tali ki ai, fakatatau ki he fakahinohino ʻa e kau taki ʻo hotau siasi, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pe ko e the kingdom of God. Ko e meʻa naʻe sio ko ē ki ai ʻa Sione. Hoko atu e lau ʻi he veesi hono tolu. Pea naʻe hā mai mo ha meʻa fakaofo ʻe taha ʻi he langi. Pea vakai ko e fuʻu ngata lahi naʻe kulokula, kuo fitu hono ʻulu, pea naʻe ʻi ai ʻa e nifo ʻe 10, pea fitu ʻa e pale ʻi hono ngaahi ʻulu. Pea hoko atu e lau e veesi. Pea naʻe tohoakiʻi ʻe hono iku hono tolu ʻo e vahe ʻo e ngaahi fetuʻu ʻo e langi, ʻo ne liliu ʻa kinautolu ki he fonua, pea naʻe tuʻu ʻa e fuʻu ngata ʻi he ʻao ʻo e fefine, pea naʻe teuteu ʻao ʻo e fefine, naʻe teu ke fānau, koeʻuhi ke fanauʻi leva ʻene tamasiʻi, ke ne kai ʻo ʻosi ia. Ko e meʻa naʻe sio ko ē ki ai ʻa Sione. Tau ʻiloʻi foki ko e fefine ʻoku ne fakataipe ʻa e siasi. ʻAmanaki ke ne hanga ʻo ʻomai ʻa hono puleʻanga, e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tau ʻiloʻi foki naʻe ʻi ai e tau ʻi he langi. Ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni Kimui Ni, ko e siasi pē ia ʻoku nau hanga ʻo talanoaʻi pea malangaʻi ʻa e tefitoʻi tokāteline ko eni. ʻA ia naʻe sio ki ai ʻa Sione. ʻA e hiku ko ia e ngata mo e vahe tolu ʻe taha ʻo e ngaahi fetuʻu ʻo e langi. Ko e vahe tolu ia ʻe taha ʻo e ngaahi laumālie naʻa nau muimui ko ia ʻia Lusefā pe ko e tēvolo. Hanga ʻe Sione ʻo toe tala mai kiate koe mo au, ko e tau ko ia naʻe fai ʻi he langi, ʻi he first estate, pe ko e ʻuluaki tuʻunga. Ko e tau ia he vahaʻa ʻo Lusefā mo Sīsū Kalaisi. ʻO hangē ko ia ko e tali naʻa na fai ki he palani naʻe ʻomai ʻe he Tamai. Pea tali ʻa Lusefā, tuku ke u ʻalu au. Pea u hanga ʻo ʻomai e tokotaha pea u fakafoki kotoa mai ki hoʻo ʻAfio. Ko e meʻa pē ʻoku ou kole atu, ʻosi ʻeku ngāue te u fai, ʻomai ho lāngilangi mo ho nāunau mo e kolōlia mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ke maʻu maʻaku. Pea toki talaange leva ʻe he ʻEiki ia, ʻa e ʻAlo ko e ʻOtua, tuku pē muʻa ke u ʻalu au. Pea te u fai ʻeku misiona fakahoko. Pea te u tuku pē ke tauʻatāina e tangata. Pea ka ʻosi e ngāue ko ia, ke ke maʻu pē koe Tamai ho nāunau. Te u kei hoko pē ko e foha. Ko e meʻa naʻa na kē ai ko ia he ʻuluaki tuʻunga ʻa Sīsū Kalaisi ko ia pea mo Lusefā. Pehē mai leva ʻe Sione he vahe 12, kuo ʻomai e foʻi tau ko ē naʻe fai ʻi he ʻuluaki tuʻunga, ʻomai ia ʻo fakahoko ʻi māmani. ʻIkai ke ne lava ʻo ikunaʻi ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he ʻuluaki tuʻunga. Toe haʻu leva ia ki māmani ʻo feinga ke ne hanga tokua ʻo taʻofi ʻa e fokotuʻu ko ia ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻi māmani. ʻA ia naʻe talanoa ko ē ki ai ʻa Sione Fakahā. Pea hoko e lau atu ʻa e veesi 5. Pea ne fanauʻi ʻa e tamasiʻi tangata, ʻa ia te ne puleʻi ʻa e puleʻanga kotoa pē ʻaki ʻa e vaʻa ukamea. Pea ne toʻo hake ʻene tamasiʻi ki he ʻOtua, pea ki hono nofoʻa fakaʻeiʻeiki. Fakaʻuhinga he tokolahi taimi ko ē naʻe ʻaloʻi ai ʻa Sīsū Kalaisi, pea fakahoko ko ē ʻene ngāue ʻi māmani, ko e hā e taʻu motuʻa ʻene moʻui ʻi heni, pea toʻo ia ki he nofoʻa fakaʻeiʻeiki ko ia ʻo ʻene Tamai. Taʻu pē 30. Hā e taʻu naʻe moʻui ai ʻa Siosefa Sāmita? Fanauʻi he Tīsema 23, taʻu 1805. Naʻe tāmateʻi ʻi Sune ʻo e taʻu 1844 naʻe fakapoongi ai. Meimei taʻu 38 mo e konga ʻa e palōfita. Hanga ʻe Sētane ʻo feingaʻi he taimi naʻe ʻi heni ai ʻa Kalaisi ke ʻoua tuʻu hono siasi. Pea taimi naʻe pekia ai e ʻEiki ʻo ʻalu, ko e hā e meʻa naʻe hoko ki he siasi? Talamai ʻe he veesi 6: Pea naʻe hola e fefine ki he toafa, he ʻoku ʻi ai hono potu kuo teu ʻe he ʻOtua, koeʻuhi ke nau fafanga ia ʻi ai ko e ʻaho ʻe 1260. Toʻo leva ʻe he ʻEiki ia ʻa hono siasi mei māmani. Pea toki fakafoki mai ia ʻi he taʻu 1820, ʻi he ʻuluaki mata meʻa hā mai ko ia naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita. ʻIkai ke ne lava ʻe Sētane pe ko Lusefā ʻo fai e ngāue ko eni ʻi he ʻuluaki tuʻunga. ʻIkai ke lava he tuʻunga hono ua ʻi he taimi naʻe ʻi heni ai ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻI he taimi ko ē taʻu 1820, kimuʻa ko ē ke sio ʻa Siosefa Sāmita ki he pou maama, naʻe fakamatala ʻe hono hisitōlia, naʻe ʻohofi ia ʻe ha mālohi lahi. Naʻe teʻeki ai ke ne fepaki ia mo ha mālohi pehē. Pea naʻe hangē mole ʻene moʻui. Pea ko ʻene kaila ko ia ki he ʻOtua, naʻe hā mai e maama. ʻIkai ke ngata he ʻuluaki tuʻunga, ʻikai ke ngata ʻia Sīsū Kalaisi. Toe feinga ʻa e ngata ko eni, pe ko e tēvolo he taʻu 1820. ʻIkai ke lava. Ko e palani A ia. ʻAlu leva ki he palani B. ʻI he taʻu 18 Sepitema ʻaho 22, taʻu 1827, haʻu ʻa ʻEma Sāmita, ʻUsaia Sāmita, ke ʻomai ʻeku ʻuluaki peleti. Naʻe ʻosi ʻiloʻi foki ia pea talanoa ʻe he kakai ia ʻa e kiʻi feituʻu ko eni ʻe maʻu mei ai. Pea pehē ʻe he hisitōlia naʻe muimui ʻe he tokolahi e palōfita ki ai. He taimi naʻe ʻoange ai ʻe Molonai ko ia e lēkooti, naʻe talaange ʻe Molonai kia Siosefa Sāmita e meʻa naʻa ne fai ko ia he taimi naʻa ne toi holo ai mo e lēkooti, ke feingaʻi ko ia ke tuku ki hono ʻaiʻanga. Naʻa mole ʻa e ʻū lēkooti ko eni. Pehē ʻe he hisitōlia taimi naʻe hifo ʻa Sāmita mei he kiʻi tafungofunga ko eni ke ʻalu ki honau ʻapi, naʻe ʻohofi tuʻo fā ia he foʻi fononga ko eni. Toe feinga tēvolo ai ke ne ʻave ʻa e ʻū lēkooti ko eni. ʻIkai ke tokanga e tēvolo ia ki he lauʻi peleti. Ko e lauʻi peleti foki ia ko e koula. Meʻa naʻe tokanga ki ai e kakai, ke nau maʻu e lauʻi peleti ke fakatau ke maʻu mai ha silini. Ko e meʻa naʻe mahuʻinga ko ē ki he tēvolo ia, kapau ʻe maʻu ʻe he kakai e lauʻi peleti, ʻe ʻikai ke maʻu ai ʻa e lēkooti. ʻA eni ʻoku ʻiloa ko ē ko e Tohi ʻa Molomona. Ko ʻene maʻu pē ʻe he kakai e lauʻi peleti koula, naʻa nautolu ia ʻo liliu, ʻo tutu, ʻo hoko ko e koula haohaoa. Pea ʻave ʻo fakatau, ʻo mole ai ʻa e lēkooti ko ia ʻo e Tohi ʻa Molomona. Sio ko e palani ia, ʻa e palani B ia ʻa e tēvolo ia. Hā? Kamata ʻe Siosefa Sāmita, hū mai ki heʻene haʻu ko ē mo e peleti, ʻikai ke lava, pea aʻu leva ia ki he liliu ko ia ʻo e lauʻi peesi ʻe 116. Pea ne ʻave leva ia ko ē ʻo fakamoleki ʻe Māteni Hālisi. Hanga leva ʻe he tēvolo ʻo pehē, te u fekau e kau tangata ko eni ʻoku nau hanga ʻo ʻave laʻi meʻa, ke nau hanga ʻe nautolu ʻo liliu ke kehe ʻa e lea ko ia. Kapau ʻe toe hanga ʻe Siosefa Sāmita ʻo liliu ʻa e meʻa tatau. He kapau te ne toe liliu, ʻe tatau tofu pē liliu hono ua, mo e liliu hono ua, ʻikai ke na toe kehekehe. He ko e taimi ko ē ʻe ʻomai ai ki tuʻa, kuo maʻu foki ʻe he niʻihi ia ko ē kau fakatanga ʻa e peesi naʻe mole. Te nau tolo liliu. Te nau sio leva ki heʻena kehekehe te nau pehē, tā ko Siosefa Sāmita ko e loi. Naʻe ʻikai ke ne maʻu e mālohi ʻo e ʻOtua ke liliu ʻaki e tohi ko eni. Ko ʻene fakakaukau pē ia ʻaʻana. ʻIkai ke lava ia. Pea hanga leva e ʻEiki ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni. Te u tomuʻa lau atu pea mei he vahe ko ia 3 ʻo e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. Pea ʻosi ko ia pea te u ʻalu leva ki he vahe 10. Te u ʻai atu pē ʻeku telefoni ke tau sio pē ki ai. Vahe 3 ena ʻoku pehē: ʻOku ʻikai lava ke taʻofi ʻa e ngaahi ngāue mo e ngaahi fakakaukau mo e ngaahi finangalo ʻo e ʻOtua. Talaange ʻe Siosefa Sāmita, koeʻuhi ʻoku ke kau koe heʻeku timi. Ko e timi ia ʻaʻaku, ʻoku ʻikai lava ke taʻofi ʻa e ngaahi ngāue ia mo e ngaahi fakakaukau mo hoku ngaahi finangalo. Hoko atu e lau ko ia e veesi ʻuluaki. Pea ʻoku ʻikai lava foki ke ikunoa. Timi ʻa Siosefa Sāmita pea mo e ʻEiki, timi ko ē ʻaʻau pea mo e ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku talamai kia kitautolu. Ko ʻene ngāue ʻaʻana, ʻoku ʻikai ke lava taha ʻo taʻofi. Mo ʻene fakakaukau mo hono finangalo. Pea ʻoku ʻikai ke ikunoa, ʻoku ʻikai ke taumuʻa valea ʻa e ngāue ia ko eni. ʻOku ʻi ai hono ikuʻanga ʻoʻona. ʻOku ʻi ai e feituʻu ia ʻoku fai ki ai e fononga. Hoko atu e veesi ko ia hono ua, te u lau pē ʻuluaki mo e ua mo e tolu, mo e vahe 3. Pehē ai: He ʻoku ʻikai ke hāʻele ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi hāʻeleʻanga pikopiko. Pea ʻoku ʻikai foki te ne afe ki he nima toʻomataʻu, pe ki he nima toʻohema. Pea ʻoku ʻikai te ne toe fai ʻo kehe mei he meʻa ʻoku ne folofola ʻaki. Talaange ʻe Siosefa Sāmita, ko au, ko ʻeku fai ko ē ʻeku ngāue, ʻoku hangatonu pē. ʻIkai ke toe hema, ʻikai ke toe mataʻu, ʻikai ke toe pehē ke toe ha round about, ʻikai ke toe pehē ke ha one way, pe ko ha two way. Foʻi ngāue, hangatonu pē. Ko e laine ʻa ia ko e veesi ko hono ua. Pea ʻoku ʻikai ke toe kehe ngāue ʻa e ʻEiki ia mo e meʻa ko ē ʻoku ne folofola ʻaki. ʻI he veesi leva hono tolu pehē ai: Manatu, manatu. ʻOku ʻikai ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku taʻofi, ka ko e ngāue ʻa e tangata. Tā ko e timi ʻoku tau kau ai tautolu. Kuo ʻosi ʻiloʻi e ikuʻanga ia ʻo e vaʻinga ia ko eni mo e ngāue ko eni. ʻE ikuna ʻa e ʻOtua ia. ʻOsi ʻilo ia mei he kamataʻanga, ʻilo ia ʻe he tēvolo mo ʻene faʻahi, ʻilo ʻe tautolu. ʻIlo ʻe tēvolo ke ne lava ikuʻi e foʻi ngāue ko eni. Ko e meʻa pē ʻe tēvolo ʻoku fai ko ʻene feinga ke ne toʻo ʻa e tokolahi taha te ne lava mei he timi ikuna ko eni kuo teuteuʻi ʻe he ʻOtua. ʻOku ou pehē ʻoku feʻunga e kiʻi talateu ko ia ʻo fekauʻaki mo e tuʻu ko eni ʻa e ongo vahe 3, pea mo e vahe ko ia hono 10. Tau sio ki he lau ko ia ʻa e talateu ko ia ʻi he tohi lēsoni pehē ai. ʻI he hokohoko atu hono liliu ʻo e Tohi ʻa Molomona, naʻe ʻi ai ha fehuʻi, ko e hā ʻe fai ʻe Siosefa Sāmita mo ʻŌliva Kautele ki he ʻū lauʻi peesi ne liliu ka kuo mole. Mahalo ʻe ʻuhinga mālie ke toe liliu ʻa e konga ko ia naʻe mole, ka naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻEiki ha meʻa naʻe ʻikai te nau lava ʻo sio ki ai. Naʻe palani honau ngaahi fili ke liliu ʻa e ngaahi lea ʻi he ʻū lau peesi ko ia ke ʻatakovi ʻa e ngāue fakalaumālie ʻa Siosefa. Naʻe ʻosi ʻi ai ha palani ʻa e ʻOtua ke ʻoua naʻa hoko ʻa e palopalema ko ia. Ko ia, kae kei hokohoko atu ʻa e laka ki muʻa ʻa e ngāue. ʻI he ngaahi taʻu ʻe lauiafe kimuʻa, naʻe ueʻi fakalaumālie ʻe he ʻOtua ʻa Nīfai ke ne hiki ha lēkooti ke ua ʻaki ʻene ʻuluaki lēkooti, ʻa ia naʻa ne fakamatalaʻi ʻa e vahaʻa taimi tatau, koeʻuhi ko ha taumuʻa fakapotopoto naʻa ne ʻafioʻi. Ko e ʻuhinga eni ko ē naʻe ʻikai ke fekauʻi ai ke na toe liliu. Ko e lēkooti ʻa e tamai ʻa Līhai, pea faʻu leva ʻe Nīfai ʻene lēkooti naʻe ui ko e ʻū lauʻi peleti lalahi ʻa Nīfai, pea toe fekauʻi ki ai ke ne ngaohi mo e lēkooti lauʻi peleti iiki, ʻo ne hanga ʻe ia ia ʻo talanoaʻi pea fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa e ngaahi fakamatala ʻi he vahaʻa taimi tatau mo ʻene ʻū lauʻi peleti lalahi, mei he mavahe ko ia mei Selusalema ʻo aʻu mai kia Penisimani. Naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ia he taʻu ʻe lauiafe kimuʻa, ʻe hoko e foʻi mole ko eni ʻa e lauʻi peesi ʻe 106. Pea tokonaki leva ʻe he ʻOtua ia ha founga ke ʻoua naʻa tuʻu mai, ke ʻoua naʻa lava ʻa e loto ko ia ʻo e tēvolo. Ko e meʻa naʻe fekauʻi ai ko ē kia Nīfai. Manatuʻi foki kapau ko Nīfai te u pehē atu, masiʻi, kuo ʻosi ʻai ʻeku lauʻi peleti lalahi, ʻoku ʻikai ke feʻunga ia. Ka naʻe toe ʻilo ʻe Nīfai te ne fakahoko ʻa e tuʻutuʻuni ko eni, kuo ne ʻilo ko e ʻi ai pē ʻuhinga fakapotopoto ʻa e ʻOtua ki ai. Ko e ʻuhinga eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he pō ni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu ʻo e lēsoni. Naʻe folofola ʻa e ʻEiki kia Siosefa, ʻoku lahi ange ʻa hoku poto ʻi he olopoto ʻo e tēvolo. Fielau hono ui ia ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka, he kuo ne ʻiloʻi mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. ʻOku ʻikai ke maʻu ʻe he tēvolo ia ʻa e foʻi ʻilo ko ia. ʻOku ʻikai ke maʻu ia ʻe koe pea mo au. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ta falala kakato ai ki he ʻOtua, he kuo ne ʻafioʻi hota kamataʻanga ki hota ikuʻanga. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi, ʻa e talateu. Ko ha pōpoaki fakafiemālie ia ʻi he ngaahi ʻaho ni, tautautefito ki he ʻaho ko ia ʻoku ta moʻui ai, ʻi he feinga ʻa e fili ke fakalahi ange hono mālohi, ke fakavaivaiʻi ʻetau tui. Kau e vahe 10 veesi 43 ia, foʻi veesi ʻoku hoko ko e fakafiemālie kia koe pea mo au ʻi heʻeta vakavakai holo ko ia ʻi he ʻaho ni, ki he fele mo fafo, pea hulu ki tuʻa ʻa e ngaahi founga kuo ngāueʻaki ʻe he tēvolo ke lava ke fakakuihi ʻaki hota mata pe fakavaivaiʻi ʻeta tui. Ka meʻa mālie ʻoku talamai he veesi ko eni, ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ia pea poto ange ia ʻo lahi ange ʻi he tēvolo, ʻo kapau pē te ta falala ki ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Pea te tau ʻiloʻi ai kuo ne ʻosi tofa ha hala ke ʻoua naʻa lavaʻi ʻa kitautolu ʻe he ngaahi matapā ʻo heli. Ko e timi ia ʻoku ta kau ai, ko e timi ia ʻoku ta vaʻinga ai, ko e timi ia ʻoku ta hoko ko hono fakafofongaʻi. Ko e timi ia ko ia kuo ʻosi tokonaki mei he kamataʻanga ki he ngaahi founga ʻikai ke lava ʻe he ngaahi matapā ʻo heli pe ko e fili pe ko Hētesi ke ne taʻofi koe pea mo au ʻi heʻeta aʻusia ʻa e fononga ko ia ʻoku ta fai ʻi he hala ʻo e fuakava. Tuku muʻa ke u lau atu e ngaahi veesi pea mei he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe hono 10. Pea ʻoku ou tui he ʻikai ke u lau atu ha ngaahi veesi lahi. ʻI he kiʻi hisitōlia pe ko e kiʻi context pe ko e kiʻi puipuituʻa naʻa ku ʻoatu, ʻoku totonu ke ne tali ʻe ia ʻa e ngaahi veesi lahi ʻi he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe hono 10. Veesi ʻuluaki ko ia vahe 10, te u lau atu pē mei heʻeku telefoni pē ai. Ko eni vakai ʻoku ou pehē kiate koe, Siosefa Sāmita, ko e meʻa ʻi hoʻo tukuange ʻa e ngaahi tohi, peesi 116, ʻa ia naʻe foaki kiate koe ʻa e mālohi ke fai hono liliu ʻaki ʻa e ʻUlimi mo e Tumemi ki he nima ʻo ha tangata angakovi, kuo mole ai ia meiate koe. ʻUluaki foʻi veesi pē ne ava hake pea mo e ʻuluaki, lea fakatonu mai ʻOtua kia Siosefa Sāmita. Koeʻuhi ko ʻene taʻetokanga ʻo mole ai ʻuluaki veesi ko eni, ʻa ia naʻa ne ngāueʻaki ʻa e ʻUlimi mo e Tumemi ki hono liliu. Pea ne ui leva ʻe ia Māteni Hālisi ko e tangata angakovi. ʻIkai ke pehē naʻe fai ʻe Māteni Hālisi ia ha hia. Ko e ʻuhinga angakovi ko eni he naʻe ʻosi palōmesi pea fuakava ʻa Māteni Hālisi ʻe ʻave ʻuluaki peesi ko eni ki he foʻi toko nima pē. Pea ʻikai ke ne fai, pe te ne tauhi ʻa ʻene palōmesi. Hoko atu veesi hono ua. Pea naʻe mole ai foki meiate koe ʻa hoʻo meʻafoaki ʻi he taimi ko ia. Pea naʻe hoko fakapoʻuli hoʻo ʻatamai. Haʻu foki ʻa Molonai ia, ʻave ʻe ia ʻa e ʻUlimi mo e Tumemi mo e ʻuluaki peleti. Ko e foʻi lea ko ia ko e ʻUlimi ʻi he faka-Hepelū, ko e maama. Tā neʻineʻi ke lea e ʻEiki ʻo pehē, ko au ko e maama ʻo māmani. ʻI he taimi naʻe toʻo ai ʻa e ʻUlimi, naʻe mole ʻa e maama ko ia, ʻa e maama fakalaumālie ko ia, mei he ʻatamai ʻo e palōfita. Hoko atu leva veesi hono tolu. Ka neongo ia, ʻoku toe fakafokini atu ia kiate koe, ko ia ke ke tokanga ke faivelenga Naʻe ʻoange foki ha taimi ke fakatomala ʻa Siosefa Sāmita. Pea pehē leva e hisitōlia ko ia ʻo hotau siasi, talu mei he ʻaho ko eni naʻe mole ai e laʻi peesi, naʻe ʻikai ke toe manavahē ʻa Siosefa Sāmita ia ki ha tangata. ʻO lahi ange ʻi heʻene manavahē ko ia ki he ʻOtua. Ko e lēsoni ia naʻa ne ako. Pea ne tuʻu maʻu ai, pea pikitai ai ʻa ʻene moʻui, ʻo aʻu ki he ʻaho naʻe tāmateʻi pea fakapoongi ai ia ʻe he kau tangata angatuʻu ko ia ʻi Mīsuli. Toʻo e laʻi peleti, toʻo e ʻUlimi mo e Tumimi, toʻo mo e meʻafoaki ʻo liliu. Talaange ʻe he ʻEiki, ko eni ʻoku ou toe fakafoki atu. Ko e foʻi fakatokanga eni. Tokanga ke faivelenga, pea hoko atu kae ʻoua, sai pē ke u lau atu mei heʻeku telefoni. Kae ʻoua ke fakaʻosi ʻa hono toe ʻo e ngāue ʻo e liliu lea, ʻo hangē naʻa ke kamata ke fai. ʻOatu e fau te ʻū meʻa, ko e meʻa eni ke mahino kiate koe Siosefa Sāmita. Fai ʻosi kia velenga hono maluʻi ʻo e ʻū laʻi peleti. Pea mo tauhi koe ke ke haohaoa pea ke māʻoniʻoni feʻunga, ke ke hoko atu ʻa hoʻo ngāue ko eni naʻe ui koe ki ai. Veesi 4 pehē, ʻoua naʻa ke lele ʻo vave ange, pe ngāue ʻo lahi ange, ʻi he ivi mo e ngaahi founga ʻoku ʻoatu ke ke lava ai ʻo liliu lea, ka ke faivelenga ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Fai hono mālie ni ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻia Siosefa Sāmita, ka ʻoku tukuʻau mai kia koe mo au. Ke ʻoua naʻa taimi ʻoku ta lele ai ʻo vave ange. Kapau ko ʻeta lele ʻoku totonu ke ta lele pē, tōtō pē, pea ta tōtō pē. Ka ʻoua naʻa ke feinga koe ke ke lele ʻo lahi ange, pe vave ange, ʻi he ivi ko ia ʻoku ʻoatu ko ē kia koe. Taimi lahi foki, taimi naʻa tau kei iiki ai, ʻoku tau lele noaʻia pē tautolu. Tau kei iviivi. Tau sio ki heʻetau fanga mokopuna. Tau tō ki heʻetau matuʻotuʻa ko eni. Kamata leva ke hangē ʻoku kiʻi lele pē. Kiʻi tuʻu, kiʻi tangutu, kiʻi tokoto, mālōlō. ʻOsi pē ko ha kiʻi houa fiha toe tuʻu hake ʻo fai ha kiʻi feinga. Ke toe lava ha kiʻi ngāue ʻi ʻapi ʻo fakahoko. Pe toe lava ha kiʻi ngāue fakalaumālie ke fai. Talamai ʻe he ʻEiki ia, manatuʻi e tefitoʻi moʻoni ko ia. Taimi pē ʻoku ke ongoʻi ai ʻoku ke puke ai, fai e meʻa ʻe puke ko e tokoto. ʻOua te ke hanga ʻo fakamālohiʻi ho sino. Kapau ʻoku ke puke, tokoto pē koe ʻi ʻapi. Ko e toki sai pē pea ke haʻu. Ko e taimi lahi ʻetau nofo ʻi ʻapi ka ke puke pē tama ia. ʻOku haʻu pē ki he lotu tokua naʻa tala pē ʻoku vaivai ʻene tui. ʻIkai ke ngata hoʻo haʻu ki falelotu, ke puke, pea ʻoku ke tali. Longoaʻia e kāingalotu hoʻo tali, ua. Toe ʻalu he siemu tapa mo kitautolu. ʻO ʻalu ia he ʻea ʻo toe puke ai mo e kāingalotu ia. Ko e lele leva ko ē he taimi ko ē ʻo vave ange ia ʻi ho mālohi. Ko e puke pē, ko e tokoto ʻi ʻapi. Hangē ko eni ko ʻetau kiʻi polokalama. Ko e puke pē ko e uike kuo ʻosi, ko e tokoto ia. Neongo ʻa e holi hoku laumālie ke u tuʻu hake ke fakahoko atu ʻetau polokalama. Pea hangē mai naʻe tokoni e kou pailate. Ke tō hifo e pailate, tuʻu mai e kou pailate, ʻo lele atu haʻane kiʻi konga. Ka ʻoku pango foki ko e tokoni ʻa e kou pailate, teuteuʻi pē ngaahi equipment ʻoku fai ki heʻetau ngāue. Ka ko e ʻuhinga e foʻi veesi. Tokoto pē koe ʻi ʻapi, ʻe ʻi ai pē tama ia te ne hopo mai ʻo fakahoko ho fatongia, ka lē kuo ke sai, pea ke toki haʻu ʻo lele ʻete fatongia. Veesi hono 5, ʻoku hoko ai e fakamatala ʻo pehē: Lotu maʻu ai pē, koeʻuhi ke ke lava ʻo ikuna. ʻIo, ke ke lava ʻo ikunaʻi ʻa Sētane. Tā ko e founga ki hono ikunaʻi ʻa Sētane ia, ko e lotu maʻu ai pē. Ko e faʻa lotu. ʻIkai ngata ʻi he leʻo, ʻi he ʻatamai, ʻi he loto, ʻi he fakakaukau, mo e laumālie. Ko e ngaahi feituʻu ia ʻoku lava ke ʻohake ai ʻetau lotu, ʻetau moihū, mo ʻetau hū ko ia ki he ʻOtua. Talaange ʻEiki, fai maʻu pē lotu. ʻOua lava ʻo ikuna koe ʻe he niʻihi ko eni. ʻIkai ke lava ʻe Sētane ke ne ikunaʻi koe. Hoko atu. Pea ke ke lava ʻo hao mei he nima ʻo e kau tamaioʻeiki ʻa Sētane. ʻIkai ke ngata ʻia Sētane ʻa e ʻeikitau, ka ko ʻene kau tau, ko ʻene kau ngāue. Kapau te ke faʻa lotu maʻu mai pē kiate au, ko e fakahinohino ia. Te ke lava ʻo ikunaʻi ʻa e ʻeikitau. Pea te ke toe lava pē koe ʻo ikunaʻi ʻa e kau ngāue ko ia mo e kau sōtia, mo e kau tamaioʻeiki ʻa Sētane. He ko hono ʻuhinga te u hanga ʻe au ʻo fakahinohinoʻi koe. Te u hanga ʻe au ʻo ʻoatu ʻa e ngaahi fakahā fakafoʻituitui kiate koe. Te u hanga ʻo ʻoatu ʻa e ngaahi ueʻi kiate koe ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea kapau ʻoku te ke lava ke ke hanga ʻo tala hona kehekehe ʻo e ngaahi ueʻi, pea ke talangofua ki ai, heʻikai te ke ikunaʻi koe ia ʻe Sētane mo ʻene kau ngāue. Hoko atu lau ko e veesi. ʻA ia ʻoku nau popoʻi hake ʻa ʻene ngāue. Vakai, kuo nau feinga ke fakaʻauha koe. Naʻe kamata e feinga he ʻeikitau, heʻene ʻalu ko ē ki he kiʻi ngoue tapu. Fai ai ʻene lotu. Kamata he ʻeikitau ai, ʻe Sētane. Kamata mai leva e kakai feinga, ko ʻene kau ngāue ia mo e kau tamaiki ʻa Sētane. Heʻene hifo mo e peleti koula. Kamata he kakai ko ē naʻa nau kumi, fakatangaʻi, hua honau ngaahi ʻapi. Naʻe ʻikai foki ke toe ʻi ai ha feituʻu hono fufuuʻi ai Siosefa Sāmita, ʻuluaki peleti ko eni. Naʻe keli e kiʻi meʻa he tafaʻanga afi ʻo fufuuʻi ai. Naʻe keli e meʻa he loto fale ʻo fufuuʻi ai. Naʻe fufuuʻi ʻi ʻolunga. ʻIkai ke toe ʻi ai ha feituʻu hono fufuuʻi ai. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻe he palōfita ʻi heʻene meʻa ko ia naʻe fakahoko. ʻOku ʻamanaki pē, ʻoku ʻikai ke u ʻilo lelei pe ʻoku ongo atu pē ʻeku fakamatala kia moutolu pe ʻikai. Kapau ʻoku ʻikai, sai pē ke u sio ange ko e tehina ʻoku ou text mai. Ngalingali naʻa ʻikai ke ongo lelei atu ʻeku polokalama he taimi ni kia kimoutolu. Ka ʻoku ou tui pē, ka ʻoku ou tui pē ʻoku ongo lelei atu. Hangē ko e lau ko ē ʻa e hiva. Kapau leva he ʻikai ke ongo lelei atu ʻi he efiafi ni, mahalo naʻe toki ʻi ai ha toe pō te tau toe ʻi ai, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku ongo lelei atu. Pehē veesi. Vakai kuo nau feinga ke fakaʻauha koe, ʻio, naʻa mo e tangata naʻa ke falala ki ai, kuo ne feinga ke fakaʻauha koe. ʻIkai ke ngata ʻi he kakai ko ia mei tuʻa. Ka ʻoku toe lava ʻa Sētane ʻo hū mai ki he kakai ko ia ʻi loto. ʻE ngaahi siakale ofi ko ē kia koe. Ho kāinga, ho kaungā tangata, ho ngaahi maheni. Mēmipa ʻo e kāingalotu, mei he uōti, pe ko e siteiki, pe ko e community ʻoku ke nofo ai. ʻO hangē ko e naʻe hoko kia Māteni Hālisi. Ko e kaungā tangata ia. Ko e maheni mamae ia ʻo e palōfita. Tangata naʻa ne tokoniʻi ʻa e ngāue ko ia naʻe fai ʻe he palōfita. Veesi hono 7 pehē. Pea ʻi he ʻuhinga ni naʻa ku pehē ai ko e tangata fai angahala ia, he kuo ne feinga ke ʻave ʻa e ngaahi meʻa naʻe fakafalala kiate koe. Pea kuo ne feinga foki ke fakaʻauha hoʻo meʻafoaki. Pea koeʻuhi ko hoʻo tukuange ʻa e ngaahi tohi ki hono nima, vakai kuo hanga ʻe he kau tangata fai angahala ʻo toʻo ia meiate koe. Pea ko ia kuo ke tukuange ia, ʻio, ʻa e meʻa naʻe toputapu ki he kau fai angahala. ʻI ai e ngaahi meʻaʻofa, pe ko e meʻafoaki ʻa e Laumālie ʻoku maʻu ʻe he tangata kotoa pē. Tangata kotoa pē lau ʻa e folofola, ʻoku ʻi ai ʻene meʻafoaki ʻe taha. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe hala, ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe foʻi noa. Tangata pē ʻoku taha, ka ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku ua, tolu. ʻOku ʻikai ke maʻu ʻe ha tangata ia ʻe taha e meʻafoaki hono kotoa. ʻIkai. Kuo ʻomai pē ʻe he ʻOtua e ngaahi meʻafoaki kiate kitautolu. Pea kapau leva ke tau hanga ʻo fakaʻaongaʻi e meʻafoaki ko ia, ʻe mole meiate kitautolu. Pea kapau leva ke tau hanga ʻo fakaʻaongaʻi halaʻi e meʻafoaki ko ia, ʻe toʻo ia meiate kitautolu. ʻOku ʻuhinga ki ai ʻa e lau ʻa e veesi. Veesi 10 pehē. Pea vakai kuo fakahū ia ʻe Sētane ki ho loto ke nau liliu ʻa e ngaahi lea, ʻa ia kuo ke pule ke tohi, pea kuo ke liliu, ʻa ia kuo mole mei ho nima. Pea vakai kuo pehē kiate koe, koeʻuhi kuo nau liliu ʻa e ngaahi lea, ko ia ʻoku kehe ʻenau lea mei he meʻa naʻa ke liliu ʻo fekauʻaki, ʻo fekau ke tohi. Pea ʻi he founga ko eni, kuo feinga ʻe Tēvolo ke fakahoko ha palani kākā, koeʻuhi ke ne lava fakaʻauha ʻa e ngāue ni. Ka he kuo ne fakahū ki honau loto ke nau fai ʻa e meʻa ni, pea ʻi heʻenau loi te nau lava ʻo pehē ai, kuo nau ʻiloʻi ʻa hoʻo kākā ʻi he ngaahi lea ʻa ia naʻa ke pehē tokua naʻa ke liliu. Ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate koe, ʻikai te u tuku ke fakahoko ʻe Sētane ʻa ʻene faʻufaʻu kākā ʻi he meʻa ni. He vakai kuo ke fakahū ki honau loto ke ngaohi koe ke ʻahiʻahiʻi ko e ʻOtua ʻi ha kole ke toe liliu ia. Meʻa naʻa na fehuʻi ko ē pe toe liliu ia. Pea vakai ʻoku nau pehē leva mo fakakaukau ʻi honau loto, te nau vakai pe kuo tuku ʻe he ʻOtua kiate koe ʻa e mālohi ke liliu, kapau ko ia te ne toe foaki ʻa e mālohi kiate koe. Pea hoko atu ʻa e lau ko ia ʻa e ngaahi veesi hono hoko. Ko e vahe 10 ia, tautautefito ia ki he peesi ʻe 116 hangē ko ē naʻe hā ʻi he vahe hono tolu. Mo e ʻuhinga naʻe toʻo ai ʻene meʻafoaki, toʻo e ʻUlimi mo e Tumimi, toʻo mo e lauʻi peleti. Pea toki fakafoki mai ke fakahoko ʻa e ngāue ko eni. Mahalo kiate au ʻoku feʻunga ia ki he vahe 10. ʻA e kiʻi context ko ia naʻa ku ʻoatu, mo e kiʻi puipuituʻa naʻa ku ʻoatu, pea mo e ʻuhinga ko ia naʻe foaki mai ai ʻa e vahe 10. ʻI he vahe 11 ʻoku ou fie loto pē ke lau atu ha kiʻi veesi pē, siʻi pē mei ai. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ko e vahe 11, ko e fakahā ia naʻe fai ʻe he ʻOtua kia Siosefa Sāmita. Kia Hailame Sāmita. Ko e mahalo te u tuku pē ʻa e vahe 11, te u toki lave kia Hailame Sāmita ʻi heʻeku polokalama hoko, ke tau hanga mahinoʻi e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Hailame. Koeʻuhi kapau te u ʻoatu ha kiʻi context heni kia Hailame, mahalo ʻe houa ʻe ua ʻetau polokalama ʻatautolu he pō ni. Ka te u pehē te u feʻunga ʻaki pē vahe 10. He ko e konga lahi ʻo e fealeaʻaki ʻo e lēsoni, ʻoku nofo ia ʻi he vahe 10. Kimuʻa ke u fakamāʻopoʻopo e vahe 10, ʻoku ou loto pē ke u toe ʻoatu ha meʻa mei heʻetau founga ko ē ʻoku tau ngāueʻaki ai ko ē ʻetau ʻū lēsoni ko ia ʻi he Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au pe ko e Come Follow Me. Ko ʻeku ʻalu ko ē ki heʻeku laipeli, ʻasi atu foki e ngaahi meʻa ko eni, haʻu ai muimui kiate au. Lomiʻi ko ē haʻu muimui kiate au, ʻasi e ʻapi mo e lotu, Tokāteline Fuakava 2025. ʻI heʻeku lomiʻi ko ia, ʻasi mai e ngaahi māhina ʻo e taʻu, taʻu ʻi Fēpueli foki. ʻA ia ko ʻenau ʻasi atu ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe 10 ki he vahe 11, ʻa ia ko Fēpueli ʻaho 10 ki he ʻaho 16. ʻI heʻeku lomiʻi ko ia, ʻoku ʻasi atu leva ʻa e meʻa ni ʻoku ke sio ko ē ai ʻa e tamasiʻi ako, pea mo e faiako. Ko e kiʻi talateu ena naʻa ku talanoa au ko ē ki ai ʻanenai heʻetau fealeaʻaki naʻe fai. Ko e sifo ko ena ko ē ki he kiʻi, ko e sifo ko ena ko ē ki he meʻa ko ena ʻoku ʻasi ko ena. ʻA e ngaahi fakakaukau pea ke sio ki ʻolunga ʻoku ʻi ai e kiʻi laʻi pepa, ʻa ena ʻoku lomiʻi ko ena. Pea ʻasi lalo, ngaahi fakakaukau mo e ʻapi, mo e lotu. Pea ʻasi ai foʻi fakakaukau ʻuluaki ko ena. He ʻikai tuku ʻe he ʻOtua ke fakahoko ʻe Sētane ʻa ʻene faʻufaʻu kākā, ʻa ena tau talanoa ki ai he vahe 10. Pea ʻosi ko ē foʻi fakakaukau, pea ke sio leva ko ē kapau ko e tamasiʻi ako koe, pe ko e faiako koe. Ko e ʻuhinga konga ko ē ki ʻolunga, ko e konga ē ʻoku akoʻi ko ē ki he kakai lalahi. ʻI he lea fakapilitānia, mo e lea fakatonga. Ko e konga ko ena ʻoku ke sio ke meʻa mai koe ki ai ʻi hoʻo screen, Tokāteline mo e Fuakava vahe 10 veesi 34 ki he 52, pea ʻasi atu ai ki tohi ko ena e tafaʻaki pea pehē ai. ʻOku lahi ange ʻa e poto ʻo e ʻEiki ʻi he olopoto ʻa e tēvolo. Ko e konga ia ko ē ʻoku akoʻi ia ki he fānau tupu, ki he young men mo e young women. Ko e kau faiako ʻo e kalasi lalahi, ko e tefitoʻi fakakaukau pe ko e tefitoʻi tokāteline ʻoku ʻomai ko ē ke akoʻi he Sāpate ko eni, ʻoku taha mātea pē. Ko ena pē ʻoku ʻasi ko e vahe 10 veesi 1 ki hono 33. Ko e konga ko ena ʻoku ʻasi atu ko ē ʻi lalo, ko e konga ʻoku teuteuʻi ko ē he kau faiako ki he young men mo e young women ko ia ʻi he houalotu lautohi faka-Sāpate. Pea ʻoku ʻasi atu leva ai ki he laʻi pepa ko ena ʻoku ʻasi ki tohi. Tau sio ko e fakakaukau ʻuluaki ena, ko hono ua eni ʻoku ʻasi hake te tau aʻu ki ai, ki he fānau tupu eni. Ua ena, tau sio pe ʻoku ʻi ai ha taha fakakaukau ʻoku ʻomai ke nau talanoa ki ai. Tolu ena, sai. Pau ne fakatokangaʻi. ʻOmai leva ki he fānau tupu, young men, young women, foʻi fakakaukau tefitoʻi tokāteline ʻe tolu. Meʻa naʻe ʻomai kia nautolu. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku sio ai e tamaiki. Kapau ko e tamai koe mo e faʻē, ko e meʻa te ke tokoniʻi ai hoʻo tamasiʻi, pea mo hoʻo taʻahine, ʻo teuteuʻi kinaua ke na haʻu ko ē ki ʻapisiasi ʻi he Sāpate, lautohi faka-Sāpate. He ko e meʻa ia ʻe akoʻi mai ʻe he faiako ko ē ʻanautolu. Kapau te ke teuteuʻi ʻe koe ia ʻa e meʻa ko ē ʻoku akoʻi ki he mātuʻa, he ʻikai ke lave e kau faiako ē ko eni ki ai. Te ke lave pē koe ʻi he konga ko ia hoʻomou sio ko ē ʻi ʻapi. Ka kapau ʻoku ke loto ke mateuteu hoʻo kiʻi fānau, ko e meʻa te nau hanga ko ē te ke feingaʻi ke nau lau ko ē ʻi ʻapi, mo nau ako he ʻaho kotoa pē ʻa e ʻū veesi ko ia. Pea tau sio leva ki he konga ko ē ki he fānau. Ko e konga leva ki he fānau pehē ai. Ngaahi fakakaukau ki hono akoʻi ʻo e fānau. Ko e konga leva ia ki he fānau. ʻOku ʻi ai e taimi lahi heʻeku ʻalu holo ko ia ki he ngaahi kalasi lautohi faka-Sāpate, ʻoku hanga ʻe he faiako lautohi faka-Sāpate ki he kalasi lalahi ʻo feinga ke akoʻi ʻa e konga ʻa e kalasi lalahi, pea toe ala mai ia ki he konga ko ē ʻa e fānau. Pea taimi lahi leva ʻoku fakalelemoa leva ʻa e faiako ia ke feinga ke fakaʻosiʻosi e ngaahi konga ko ia. Ka hili ko ia ko e foʻi fakakaukau ʻaonga taha ki he kakai lalahi, ʻa ia naʻe ʻomai ʻe he siasi, ʻoku taha mātea pē he uike ni. Pea nofo ai ʻa e kalasi he foʻi miniti ʻe 50 ko ia ʻo e houalotu Sāpate. Ko hono mahuʻinga ai ke kiʻi lave ʻa e kalasi ki he context. Ko e C ia ʻe ua ʻo e teuteu e lēsoni pe ko hono ako. Ko e context mo e content. Pe ko e puipuituʻa pea mo e ʻelito ko ia lēsoni, mo e lēsoni. So ko e meʻa pē ʻoku nofo ai e faiako. ʻI ai leva e ngaahi Sāpate ia. Ko e ʻalu foki koe ki hoʻo lēsoni kapau ko e faiako koe, pe ko e tamasiʻi ako. ʻOku ʻikai ke ʻasi atu ha konga ia ki he kakai lalahi. Ko e ʻuluaki konga pē ʻoku ʻasi hake, ko e tohi ko ena naʻa ku fakahā atu. ʻAi pē ke u te ʻai pē ʻeku telefoni. Ko e lea ko ē ko hoʻo lēsoni ʻau he ʻū Sāpate ko ē ʻoku ʻikai ke ha konga ki he kakai lalahi. Ko e meʻa pē eni ia te ke sio koe ki ai. Sio ko e konga eni ki he kakai lalahi ē. Kapau leva ʻikai ke ʻi ai ha konga ki he kakai lalahi ʻi ha laukonga ʻo e taʻu ni ʻi he Tokāteline mo e Fuakava, ko e ʻai hake pē ko ē hoʻo telefoni, ko e meʻa te ke sio koe ki ai, ʻa e laʻi pē, ʻa e laʻi kiʻi tohi ko ena ʻoku mafola atu ko ena ʻoku ʻasi atu. ʻI he taimi pē ko ē ʻoku ʻasi atu ai ʻa e kiʻi tohi ko eni, tala mai leva ʻe he siasi ia, hanga ʻe koe ko e faiako ʻo toʻo ha taha pe ua, ʻoua toe lahi ange he taha mo e ua, ʻoku miniti pē 50 ʻa e lautohi faka-Sāpate. Ko e sai taha ke ke nofo pē ha taha. ʻA ia ʻoku ke ongoʻi ʻoku fiemaʻu taha, pe ʻe ʻaonga, pe ʻoku faingataʻaʻia ai, pe ʻoku fiemaʻu tokoni ai ʻa e moʻui ʻa e niʻihi ko ē ʻoku ke hanga ʻo akoʻi, pea ke nofo ai. Ko e meʻa ʻoku akoʻi ko ia ʻi he Teaching in the Saviour's Way, ʻa ia ʻoku fai ko ē ʻe he Teacher Council meeting ko ia ʻa e ngaahi uooti. ʻOku akoʻi ai ke tau toʻo pē ha meʻa ʻe taha, pea tau hanga ʻo aleaʻi, pea tau hanga fulifulihi, pea tau hanga nusi. ʻOku ʻikai ko e fulifulihi mo nusi noa ia, ʻikai. Tau nusi ʻaki e ngaahi folofola tokoni ko ē ke toe mahino ange, mo e ngaahi talanoa, ngaahi meʻa naʻe hoko ʻo tokoni ke toe māmangia ange ʻa e fakakaukau ko ia. Pea ʻi heʻetau mavahe ko ē mei falelotu, ko e palōmesi ia ʻoku edify, foʻi lea fakapilitānia, ʻoku hiki hake ʻa hoʻo moʻui fakalaumālie. Ko e meʻa ʻoku kole mai ko ē ʻa e siasi ke fai. Kapau ko e faiako koe, kapau ke pehē ʻoku hala meʻa ʻoku ou tala atu, pea ke ʻalu pē koe ʻo kumi he tohi, ko e meʻa tatau pē te ke maʻu mo e meʻa ko eni ʻoku ou tala atu. ʻIkai te ke toe hela, ko hono kumi ʻoku ou tala atu he taimi ni. Kapau ko e faiako kalasi lalahi, ko e hā pē foʻi fakakaukau atu ki he kakai lalahi, nofo pē koe ai. Pea kapau te ke mateuteu ai pea ke lotua ʻe he faiako, ʻiloʻi ʻemau lele atu ki ho kalasi, te mau ongoʻi ʻe mautolu ʻa e mālohi ʻo e Laumālie ʻi he taimi te ke fakahoko ai ʻa ho lēsoni. Pea kapau ko e faiako koe ki he young men mo e young women, ʻiloʻi e feituʻu ke ʻalu ʻo sio ki ai. Ko e ngāue ʻa e ʻEiki ke tau ʻiloʻi e tuʻunga mo e feituʻu ʻoku tau tuʻu ai. ʻOua ʻe ke tau tuʻu noaʻia. ʻOua ʻe ke tau ala noaʻia holo ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai totonu ke tau ala ki ai. Kapau ko e faiako koe, ala pē koe ki ho konga. Kapau ko e faiako young men, young women koe, nofo pē koe ʻi ho konga. Kapau ko e faiako Palaimeli koe, ʻosi atu mo homou konga moutolu. Pea kapau te tau nofo ai, te tau teuteu e kau leka mei he Palaimeli, ko ʻenau kiʻi meʻa ʻoku feʻunga pē ke nau teuteu ke nau ʻalu hake ki he young men mo e young women. Young men mo e young women ni ki he adult, pe hoko ko e kakai lalahi. Ko e kiʻi fakamanatu ena ʻoku manatuʻi hake ke ʻoatu. Ko e fatongia ʻeku ʻalu holo he ngaahi uooti. Pea ʻoku ʻikai ke u tui au ko Sōleki Leikini pē ʻoku hoko ai. ʻOku hoko ʻi māmani. Kapau ʻoku ke fanongo mai mei ʻAositelēlia, toe vakaiʻi ange hoʻo lēsoni. Pe mei Kānata, toe sio ange ki hoʻo lēsoni. Pilitānia, meʻa tatau. Tonga, Nuʻusila, meʻa tatau. Fē pē ha tapa ʻi māmani ʻoku ke ʻi ai. Ko e foʻi apply ko eni, foʻi application ko eni, ʻoku tatau pē ia. Ha fanga feituʻu ʻoku ke ʻi ai. Ko e fakamanatu pē, tuku mai ke fakamāʻopoʻopo ʻetau lēsoni he efiafi ni. Tau talanoa ki he meʻafoaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau talanoa ki he meʻafoaki naʻe ʻange kia ʻŌliva Kautele, meʻafoaki naʻe ʻange kia Siosefa Sāmita. Tau sio leva ki he taimi naʻa ne ngāue halaʻi ʻaki e meʻafoaki, mo ne taʻenofo ko ia ki he ʻEiki, naʻe mole e meʻafoaki ko eni. Kae makatuʻunga heʻene fakatomala, naʻe toe fakafoki mai. Naʻa tau pehē he taimi, ko ʻetau fai pē ʻa e kiʻi hala pea mole ʻikai toe foki mai. Ko e meʻa naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e fakatomala. Ki he taimi ʻoku tau fou ai, ʻoku toe foki mai pē e meʻafoaki ko ia. Pea talamai ʻe he ʻEiki ia, fakaʻaongaʻi e meʻafoaki. He kapau he ʻikai te ke hanga ʻo fakaʻaongaʻi, ʻe mole ia meia koe. Te u ʻoatu pē ʻene fakatātā ko eni. Taimi naʻa ku kei siʻi hake ai ʻi Tonga, naʻa ku hū foki he Kolisi Tonga. Naʻa ku kau ai he leʻo lelei ʻaupito he meʻa ko e hiva. He taimi naʻa mau ʻi Kolisi Tonga naʻe fekau mautolu kau leʻo lelei taha ke mau ako kanokano, kakai tangata foki. Pea u kanokano ai, pea u poto hiva tuʻunga fasi mo e ngaahi meʻa ko ia. Pea u haʻu leva ko ia, ko e ʻosi ko ē ʻeku haʻu ko ia ki tuʻa. Pea kamata leva ke ʻikai ke u fuʻu loko saiʻia fēfē au he hiva. Faʻa ʻalu pē he taimi ni ki he ngaahi haʻofanga ʻoku kiʻi hū atu ʻo kau ha pō hiva. Ka naʻe ʻikai ko e faʻahinga meʻa naʻa ku manako ki ai. Ko e meʻa naʻa ku fakatokangaʻi, ko e ʻalu ko ē taʻu ʻalu ki he kiʻi matuʻotuʻa ko eni, ʻoku ou ongoʻi ʻoku mole e foʻi meʻafoaki ko ia. He naʻe fiemaʻu foki ke u hanga ʻo fakaʻaongaʻi. Ke u hanga ʻo hiva. Ke u ngāueʻaki hoku leʻo. Mālō pē eni ke maʻu e leʻo lea. Ke u maʻu e leʻo hiva, ke u hiva ʻaki, ke u hanga ʻo fakaʻaongaʻi hoku meʻafoaki ko ia. Ko e meʻa foki ko eni ʻoku ou maʻu hono hoko, ʻa eni ko ē ʻoku ou fakaʻaongaʻi heʻetau polokalama. Ko e meʻafoaki ia ʻoku ʻasi ia ʻi hoku tāpuaki fakapēteliake. Talamai leva heʻetau lēsoni ʻaho ni, kapau he ʻikai te ke fakaʻaongaʻi, ʻe mole ia. Pea kapau te ke fakaʻaongaʻi halaʻi, he ʻikai ke mole, ʻe toʻo pē ia ʻe he ʻOtua. Meʻa ko ē, he ko ia naʻa ne foaki mai ʻa e meʻafoaki ko ia. Ko e giver ia. Ē? Ko e kapau ʻoku ʻi ai haʻatau meʻafoaki, kapau ʻoku ʻi ai haʻatau gift, ʻoku ʻi ai haʻatau meʻafoaki, ʻoku ʻi ai e giver. Pe ko e tama naʻa ne fai ʻa e foaki. Ko e meʻa mahuʻinga ʻoku tau talanoa, ko hono hoko ke tau ʻiloʻi ko e siasi ʻo e ʻEiki ia, ko kinautolu naʻa nau hoko ko e mēmipa ʻi he siasi ko eni, ʻe ikuna ʻe he ʻOtua ia ʻa e tau ʻi he ikuʻanga pe ko e ngataʻanga ʻo e māmani ko eni. ʻOsi mahino ia. ʻIkai ke lava ʻe Sētane ʻo ikuna ʻe he ʻOtua. Ta ʻiloʻi ʻoku ta kau taua he timi ko ia ʻo e ikuna. Fakakaukau kapau ʻoku ke kau he faʻahinga timi sipoti. Pea ʻosi ange meʻa pea ke pehē atu ki he tama, ke lea meʻa, naʻa ʻosi lelei pē au te mau mālohi. ʻE fakahela pe ko e hā toe meʻa te mou fai ʻe moutolu, ʻilo lelei pē au te mau mālohi mautolu. Ko e faʻahinga timi ia ʻoku ta kau ai. Ko e meʻa ke ta manatuʻi ʻe taua, ke ta lotu maʻu ai pē, ta tuku. Ke ʻoua naʻa hanga ʻe Sētane ʻo ikunaʻi kitaua, ʻo toʻo kitaua mei he timi mālohi, ʻo ta ʻalu taua ʻo vaʻinga he timi ko ia ʻe foʻi. Talamai ʻe he ʻEiki ia, ko au ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. ʻOku ou ʻiloʻi mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. ʻO hangē ko ia naʻa ne talaange kia Siosefa Sāmita, naʻa ku teuteuʻi ʻe au ha meʻa ke fakahalaʻi ʻaki e palani mo e fakakaukau ʻa e tēvolo, ke ʻoua naʻa tuʻu mai hono loto, ke ʻoua naʻa lava taʻofi ʻa e maka naʻe sio ki ai ʻa Taniela naʻe teka mei he moʻunga. Ko e meʻa naʻa ne fekauʻi ʻa Nīfai ke toe ngaohi ha ʻū lauʻi peleti iiki. Ko e tokateu ia ki he meʻa ko ē naʻe hoko ʻi he taʻu 1828, naʻe fai ʻe Māteni Hālisi. ʻE kāinga mo e mēmipa Peesi Hono Aki Nalalafu, te u fakamoʻoni kiate kimoutolu, ʻoku tau kau ʻi he timi ʻo e ikuna. Ko e kapiteni mo e ʻeikivaka mo e ʻeikitau ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻutāmaki ʻe taha ʻi he fononga ʻoku tau fai. Tau tuʻu maʻu pea pikitai kiate ia, pea align hotau loto mo hono finangalo. Pea te ne hanga ʻo tāpuekina kitautolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.